Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sütlü nogay çay tarifini vermek istiyorum. Eski zamanlardan günümüze kadar gelen bu çayın faydaları inanılmaz arkadaşlar. Kısacık önemli olan faydalarını aktarmak istiyorum. Boğaz ağrıları, nefes problemleri, grip, nezle, balgam, öksürük, bağışıklık sistemini güçlendirmesini ve birçok hastalığa faydası var arkadaşlar. Kullanmasına gelince arkadaşlar haftada 2 kere kullanacağız arkadaşlar ve 1 ay boyunca bu kürü devam edeceğiz. Yapım aşamasına geçmeden önce bu çaya Hint, İngiliz, Nogay, Tibet çayı diyorlar. Ve şimdi arkadaşlar yapım aşamasına geçmek istiyorum. Bir çay bardağı soğuk su, bir tatlı kaşığı siyah yaprak çay, ve kaynatmaya bırakıyorum. Bu şekilde ve üzerine 2 çay bardağı süt ilave ediyorum. Sütümüzü yavaş yavaş ilave ediyorum. Kaynamaya başladı. Kapağını kapatıp 1-2 dakika dinlendiriyorum. Bir iki dakika dinlendirdim arkadaşlar. Bir kabın içine süzdüm. Şimdi sizler için servise geçiyorum. İçine yarım çay kaşığı tereyağı, çay kaşığı ucu kadar karabiber ekliyorum. Önemli bir konu daha söylemek istiyorum arkadaşlar. Eğer karabibere mideniz dokunuyorsa onun yerine tarçın koyabilirsiniz. Çocukların da kullanmalarını tavsiye ediyorum. Hiçbir yan etkisi yoktur, zararı yoktur. Gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Hepinize şifa olması dileğiyle, sevdiklerinizle bu şifa kürü paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.